balik kanan, gerak. Jalan di tempat, gerak. Berhenti, gerak. 4 langkah ke kanan, jalan. 4 langkah ke kiri, jalan. 2 langkah ke belakang, jalan. 2 langkah ke depan, jalan. Balik kanan, gerak. Kencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Terima salam dari kami. Salam hormat dari kami, Maris Gunung dari Jabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ia sebuah kisah perjalanan kencang Laskar Budi yang bersatukan akan cita-cita dan harapan untuk menjadi yang terbaik. Banyak rintangan, banyak halangan, yang mencoba jatuhkan kami, tapi itu semua tidak surutan kami. berbekal restu orang tua, berbekal ridho orang tua. Inilah kami Laskar Budi dari MTS Muhammadiyah Plompong. selesai. Siap. Bubar, jalan. Ya, aja akeh-akeh. Oh, tadi mana pengen. Cukup sedikit. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk penampilan dari Laskar Putri MTS Muhammadiyah Plompong.